Meneer, permití mi, meneer por a yuda mi subi un ratu? Danki. Esei ta poko pèrtá, no? Danki. Djabièrnè tres di mei diesnuebe nobenta i un. Meneer, meneer, mi ta tuma e libertat di manda bo e palabranan aki sperando ku bo ta asina bon di publiká nan bou di bo mes nòmber. Mi ta hasi bo e petishon aki pasobra m'a komprondé ku ningun korant no ta aseptá e páginanan aki si mi mes pone mi firma abou. Si bo ke, bo por kambia mi impreshonnan duna nan un toke poko mas maskulino. Loke por sierto asta por mehorá nan. Pa bai trabou, mi tin ku kue konvoi dos be pa dia i mi tin sinku aña kaba ta kore e mesun ruta. Ora di bai kas, mi sa sinta semper huntu ku un par di amiga di mi, pero na kaminda pa trabou semper mi ta mi so. Mi tin 35 aña, mi ta haltu, no muchu flaku i mi koló ta poko abrí. Mi boka ta un tiki grandi, pero no blek. Mi tin impreshon ku mi wowonan un ta chikí. E karakterístikanan aki di mi personalidat ku m'a baloá modestamente, manera bo mes por a opservá, Sin embargo, ta tur loke mi mester pa yuda mi forma un opinion di hopi hòmber. De fakto, asina hopi hòmber ku mi no por resistí e tentashon di bisa tur hòmber. Boso sa, boso hòmber, unda boso ta, tin e kustumber di promé ku boso drenta konvoi, tira un bista rápidamente riba e okupantenan, e muhénan naturalmente, I despues dje seremonia chikitu aki, boso ta drenta i kai sinta. Masha bon anto. Sinta. Mesora mi sa si mi tin di haber ku un hoben galante òf un vulgar. Òf si mi tin di haber ku un ladron di tas sensibel, un Don Juan realmente seduktivo òf un chapo di bèrdè. Ora e lugá banda mi ta bashí, mi por rei presis kua hòmber un tin kunes unda ku nan sinta. Nan ta yega poko tòk kai sinta. Kua di nan ta solamente mitar interesá? I nan ta kai sinta pa despues duna bo e mirada slow motion di pia te kabes. I kua di e yònkuman balentenan ta kana 30 konvoi, kana pasa shete lugá bashí pa bin hasi pokotò banda mi te patras den e konvoi. Mi ta djis hala bai sinta den bentana. Despues di a move bai bini, manera ta ta bon, di repente un inmobilidat sorprendente ta parse di a poderá di nos yònkuman. El a keda manera paralisá. Pero esei ta puro apariensha, pasobra esun ku opservá e yònkuman aki un tiki deskonfiá por mira klaramente kon e kurpa tiki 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 ta lèn bai di banda direkshon dje bentana. Kaminda e mucha muhé ta sintá. Aunke yònkuman ta wak stret su dilanti i aparentemente e no tin niun klase di interes den dje. Ta asina e kabayeronan ei ta. Hende por hura, no, ku nan ta pensando riba luna. Sin embargo, tur e ora ei, no, e pia drechi òf esun robes ta sigui slip bai tiki tiki direkshon di e bentana. E siguiente stap ta un mirada purá purá duná na nos persona, simplemente pa kalkulá e distansha entre su pia i esun di nos. I una bes nan a haña e informashon aki, konkista por kuminsá. Mi ta atmití. ku miéntras tur esaki ta pasando, mi ta leu di fèrfelá mi mes. Mi ta kere no ku tin tiki kos mas prèt ku e maniobra ku boso hòmber ta hasiendo ora ku tiki tiki e hilchi i e punto di sapatu ta bini ta slep ta bini tiki tiki bai n'e bentana. Mi divershon ta basá riba lo siguiente, Ora mi mi bisiña amabel ku su sapatu size djesun yega mas o ménos mitar kaminda, ami ta start ke mesun maniobra. Mi ta hasi esaki ke mesun kara di yo no fui ta pensa leu. Laga nos bisa riba kiko? Riba mi huñanan. Solamente moveshon di mi pia ta na e direkshon kontrali. No muchu, un par di sèntimeter so ta sufisiente. Wèl, ta un plaser pa kontemplá djis despues sorpresa di mi bisiña ora finalmente su pia yega e lugá kalkulá i su sais djesun no drenta den kontakto ku apsolutamente nada. Gewoon e sais djesun a kai den un bashí. E ta kompletamente solitario. Esaki si ta dimas p'e. Promé e ta tira un bista abou, pa despues e hisa kara wak mi ta wak leu. Anto e ora ei si e kabayero ta kuminsá komprondé. Dje sinku dje djeshete bianan mi ta menshoná e sifranan aki despues di eksperiensia largu, e yònkuman iritá ta legumá e asuntu. Den e sobrá dos kasonan, m'a mi fòrsá di tuma mi refugio den un mirada di atvertensha. Sharabia! Den e kasonan aki, semper ta mihó si pa bo evitá krusamentu di mirada ku un hòmber ku ta sinti su mes atraé di bèrdè i profundamente na nos. Den kada ladron di tas por tin un ladron peligroso skondí. Kaheranan ku ta traha ku gran kantidat di plaka ta bon na altura djesaki. Tambe muhénan yòn, no flaku, ku boka no muchu chikí i wowonan un tiki grandi manera ta e kaso ku bo serbidora atentamente. MF. Karta bai. Danki, danki. Bo tei, no? Pero mi ta bai bisa bo e kontesta ku e mener a manda mi. E di ku mi asina aki, Kerida señorita, profundamente gradisido pa bo amabilidat. Ku hopi plaser mi ta firma mi nòmber bou di e artíkulo ku bo impreshonnan manera bo a pidi mi. Sinembargo, puramente komo bo kolaboradó mi ta hopi interesá pa sa bo kontesta riba e siguiente pregunta, Nunka bo sinti ni e mas mínimo atrakshon pa un ke otro bisiña? Largu òf kòrtiku, kabei blònd òf skur, kurpa tiki òf flaku? Hamas i nunka bo sinti ni e tentashon di mas chikí pa entregá loke por a hasi e halamentu di bo pie asta desagradabel òf problemátiko? AQ. PS. Meneer, pa ta sinsero, sí. Un be den mi bida m'a sinti e tentashon iresistibel pa entregá na un hende. Of mihó bisa, mi a sinti e falta di energia den mi pia na kua abo ta referí. E persona ei tabata abo. Pero bo no a ni sinti esei. Te pa bo por a saka probecho di dje. A. Atentamente, MR. Ei, wak mi ta sigui ku mi kuenta. No, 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 wak, wak, dame sinta wak. Sinta. Ei, e ke konta su kos, lag'e konta, lag'e konta. Ah, ta kansa hende kaba. Drenta, drenta bin konta su kos promé ku mi kaba. Ah. Kerida Andrea, Sima.